Karong adlaw kita matag saging parong na malata ato ning himong banana cake. Ato ning butangan siya og harina, asukal, itlog, gamay nga salt, baking powder og tubig dayon. Ato na ni siyang gimikos-mikos. Nya kay wala man tay oven atong gihimo, kaldero na lang. Nya ato ning hapinan og dahon sa saging. Dayon taod-taod ato nang gibutang, ato na siyang itak-ang. Mao na ni siya. Ikaluto ani banana cake na ni siya. Kana ato na lang kuan mga 30 minutes. Takloban nato. Mao na ni pagkahuman 30 minutes, mao na ni resulta. Lami kayo. Parisan na nato og kape. Mao na ni ato ning hibaon. Sulit kayo ang saging nga padung na malata. Ato pang nahimo nga banana cake.